Сывлӑх сунатӑп пурне те эфирта республика ҫӗнӗ хыпарсен кӑларӑмӗ студире Игорь Поручиков. Пирӗн паяни кӑларӑмра. Шупашкарта пысӑк пӗлтерӗшлӗ спорт объекчӗсем ҫӗкленеҫҫӗ. Унти лару-тӑрупа республика Пуҫлӑхӗ паллашрӗ. Сезон вӗҫленес умӗн Чӑваш драма театрӗ сцена ҫине премьера кӑларчӗ. Чӑваш Ен Пӗтӗм Раҫҫейри хор фестивальне ирттерет. Шӑматкун анне монуменчӗ умне 700 ҫынран тӑракан хор юрлама тухать. Чӑваш парламенчӗ паян хӑйӗн черетлӗ 21-мӗш сессинче икӗ вулавпа республикӑн 2013 ҫулхи бюджетне пурнӑҫлани ҫинчен калакан закон йышӑнчӗ. Финанс министрӗ Светлана Енилина палӑртнӑ тӑрӑх, иртнӗ ҫул чӑваш экономикинчи чылай кӑтарту Раҫҫейри вӑтам кӑтартусенчен пысӑкрах пулнӑ. Строительствӑра, суту-илӳре, халӑха тӳлевлӗ пулӑшу паракан ӗҫре тата ытти сферӑра та. Халӑх илнӗ тупӑш пӗлтӗр 5,6% ӳснӗ. Раҫҫейре вара ку кӑтарту 3,3% кӑна пулнӑ. Республика ытларах хӑй вӑйне шанма пуҫлани сисӗнет. 2013 ҫулта калӑпӑр пирӗн бюджетӑн харпӑр хӑй тупӑшӗ 20 миллиард 390 миллион тенкӗпе танлашнӑ. Налук пухасси те лайӑхланнӑ. Бюджетӑн тупӑш пайӗн 95 проценчӗ ытла унӑн шучӗпе тулса пынӑ. Депутатсем паянхи ларура республикӑн хӑш-пӗр саккунне улшӑнусем кӗртрӗҫ. Ҫын тата ачасен прависене хӳтӗлес енӗпе ӗҫлекен уполномоченнӑйсем иртнӗ ҫулхи ӗҫ-хӗлӗ ҫинчен тунӑ отчечӗсене итлерӗҫ. Чӑваш Республикинче халӑхӑн 30 проценчӗ спортпа туслӑ. Анчах ҫамрӑксенчен чӑн-чӑн спортсменсем ҫитӗнтерес тесен ятарлӑ стадионсемпе спорт керменӗсем кирлӗ. Шупашкарта халӗ ҫакӑн пек икӗ объект хута яраҫҫӗ. Строительство лапамӗнче республика Пуҫлӑхӗ Михаил Игнатьев пулчӗ. Маунтинбайк енӗпе Олимп центрне 2012 ҫулта тума тытӑннӑ. Ӗҫсен 30 процентне пурнӑҫланӑ. Ҫитес ҫулхи Республика кунӗ тӗлне кунта спортсменсем тренировка ирттерме пуҫлӗҫ ӗнтӗ. Халӗ тӗп тӗллев – хӗле кӗриччен ҫурт тӑррине витмелле. Ҫакна валли тепӗр 50 миллион тенкӗ кирлӗ. Тепӗр эрнерен ӗҫлеме тытӑнаҫ уже отделочниксем ӗҫлеме тытӑнаҫ, электриксем ӗҫлеме тытӑнаҫ. И кровлисене тӑратпӑр. Кунта спортзал, пысӑк спортзал. Ҫакӑнта уже кровлисене тепӗр эрнере уже тӑраҫ. Материалсем весь илнӗ. Кунта тӗрлӗ регионти спортсменсем килме пултарӗҫ, ҫавӑнпа та 58 вырӑнлӑ хӑна ҫурчӗ те пӑхса хунӑ. Кермен хулара пурӑнакансемшӗн те алӑкӗсене уҫӗ. 40 тата вунӑ метрлӑ икӗ бассейн пулӗ. Пӗр керменне вара кӑҫалхи юпа уйӑхӗччен туса пӗтерме шантараҫҫӗ. Чӑн та, строительство вӑхӑтне пӗрре мар тӑснӑ. Пӑр аренипе тренировкӑсем ирттермелли уй ҫуртне хӑпартнӑ ӗнтӗ. Халӗ трибунӑсем вырнаҫтараҫҫӗ, парковка тӑваҫҫӗ, инженери хатӗрӗсене йӗркелеҫҫӗ. Унсӑр пуҫне ҫу уйӑхӗнче котельнӑй хута ямалла, газ ҫитермелле. Подряд организацийӗн пуҫлӑхӗ малашне графикпа килӗшӳллӗн пыма шантарать. Кирлӗ-тӗк, 300-400 ҫын та явӑҫтарма пултаратпӑр, тет вӑл. Профессиональный спорта илетпӗр пулсассӑн, хоккей командине илетпӗр-и, фигурный катание пурте курма юрататпӑр. Ҫавнашкалах велосипед спорчӗ пирӗн аталанса пынӑ. Ҫак центрсем пулмасӑр вӗсене йывӑр хатӗрлесе ҫитермешкӗн. Мӗншӗн тесессӗн пурнӑҫ улшӑнса пырать. Ытти ҫӗршыв спортсменӗсем тата ытларах тренироваться тунӑ пирки тата ытларах хӑйсене хатӗрленӗ пирки вӑйланса пыраҫҫӗ. Пирӗн вӗсенчен кая юлма юрамасть. Ҫакӑн пек спорт объекчӗсенче тӗнче шайлӑ ӑмӑртусем тата шоусем ирттерме пулать. Ку Шупашкар илӗртӳлӗхне ӳстерӗ, пысӑк класлӑ спортсменсем килсе ҫӳрени вара халӑха сывӑ пурнӑҫ йӗркине тытса пыма хавхалантарӗ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Ольга Пырочкина, Антон Вовк. Халӑх сутуҫисем кӑҫалхи ака уйӑхӗнче Шупашкарти строительство объекчӗсенче пулса курнӑччӗ. Унта асӑрханӑ ҫитменлӗхсем пирки хула пухӑвӗн депутачӗсен комиссийӗн ларӑвӗнче калаҫрӗҫ. Шупашкарти тӑваттӑмӗш гимнази ҫывӑхӗнче ҫитес вӑхӑтра нумай хутлӑ суту-илӳ комплексӗ хута каймалла. Вӗренӳ заведенийӗн спорт лапамӗ унтан инҫех мар вырнаҫнӑ. Пушар хуралӗнче тӑрӑшакансем валли тунӑ ҫул та юнашарах. Хула депутачӗсем кунта строительство ӗҫне тӗрӗс мар пуҫарса янӑ тесе хаклаҫҫӗ. Вӗрентекенсемпе ашшӗ-амӑшӗсем те ҫӗнӗ комплекс тутарасшӑн мар. Вӗсем депутатсенчен пулӑшу ыйтнӑ та. Ку ыйтӑва халӑх тарҫисем куҫран вӗҫертесшӗн мар. Ҫакӑн йышши тӗслӗхсене пӗтерес енӗпе малашне те ӗҫлӗҫ. Унсӑр пуҫне ытти йывӑрлӑхсемпе те кӗрешӗҫ. Парковкӑсем питӗ сахал. Вот пӳртне тӑваҫ, пысӑк пӳрт. Уже вӑхӑтсем иртсе пынӑ май кашни ҫемьере. Ну, эп шутлам ӗнтӗ, пӗр машина вӑл пӗр машина шайӗ пӗр машина валли вырӑн кашни пӳрт умӗнче кирлӗ. Теприн те вӑл яланхи ку сухаллӑ ыйту теприн теприн, да, вӑл хушса тунӑ пӳртсем питӗ ҫав тоже начар япала ӗнтӗ вӑл. Пӗрин паллах строительсене вӑл лайӑх, унта коммуникацисем туртмалла мар, вӗсем пӳртсем чиксе хурасшӑн. Но ҫавӑнта ҫывӑхра пурӑнакан ҫынсем валли, унчченхи пӳртре пурӑнакан ҫынсем валли вӑл питӗ лайӑх мар. Ҫавӑнпа ҫав уплотнительная застройка текеннине тумалла мар. Шупашкар хула пухӑвӗн депутачӗсен комиссийӗн ларӑвӗнче ытти ыйтӑва та пӑхса тухрӗҫ. Иртнӗ ҫулхи бюджета мӗнле пурнӑҫлани ҫинчен калаҫрӗҫ. Хула пухӑвӗн депутачӗсен комиссийӗн председателӗ Александр Андреев бюджетӑн 67 процентне социаллӑ тытӑма аталантарма яни ҫинчен пӗлтерчӗ. Хула парӑмне татма кредит илнӗ. Ҫитес ҫулхи бюджета улшӑнусем кӗртес пирки те калаҫрӗҫ ларура. Вӗренӳри пысӑк ҫитӗнӳсемшӗн ҫамрӑксем малашне ятарлӑ медале тивӗҫӗҫ. Кун пирки калакан положение хула пухӑвӗн депутачӗсем ҫирӗплетрӗҫ. Олеся Русакова, Сергей Рябчиков, Республика. Шкултан вӗренсе тухакансен халӗччи хӗрӳллӗ тапхӑр умра патшалӑхӑн пӗрлехи экзаменсем. Ӑна ирттермелли йӗркесем вара ҫулсерен ҫӗнелсе пыраҫҫӗ. Технологипе интернет ӗмӗрӗнче экзаменсенче ҫамрӑксем йӗркене пӑсса тӗрлӗ мелпе усӑ курма хӑтланаҫҫӗ. Ҫавна кура Вӗренӳ министерстви кӑҫал ҫирӗпрех йӗрке тӑвасшӑн. Шупашкар хулинче кӑна 3500 ҫамрӑк патшалӑхӑн пӗрлӗхлӗ экзаменне пама хатӗрленет. Ӑна ирттермешкӗн республикӑн тӗп хулинче 11 шкул ҫирӗплетнӗ. Вӗсенчен пӗри – пӗтӗмӗшле пӗлӳ паракан иккӗмӗш шкул. Экзамен тытмалли пӳлӗмсенче видеотӗрӗслев камерисене вырнаҫтарнӑ ӗнтӗ. Унсӑр пуҫне палӑртнӑ кун кашни ачана тимӗр шыракан аппарат витӗр кӑларӗҫ. Ҫакӑ, паллах, ҫамрӑксене ытларах та пӑшӑрхантарать. Пӑшӑрханма кирлӗ мар. Халӗ вара ашшӗпе амӑшӗсем пит пӑшӑрханаҫҫӗ шкулсенче камерӑсем пуррипе. Камерӑсемпе ҫӳреме хӑнӑхнӑ эпир. Эпир магазинсенче те, керменсенче те, урамсенче те камерӑсем куратпӑр. Ҫавӑнпа ачасене мӗн тӗснес килет? Кӗрсе ларсан класа вӗсем манса кайччӑр камерӑсем пурри ҫинчен, вара хӑйсем мӗн пӗлнине пӗтӗмпе тӗплӗн ҫырса кӑтартчӑр. Мускаври паллӑ ӳнерҫӗсен ӗҫӗсене Шупашкарта курма май пур. Радуга культурӑпа курав центрӗнче чӗнчипе паллӑ Газнак пичет фабрикин ӑстисем хӑйсен ӗҫӗсене кӑтартаҫҫӗ. Курава Мускаври 11 ӑста ӳнерҫӗ ӗҫӗсем кӗнӗ. Хайхискерсем совет саманинче патшалӑхӑн чи хаклӑ хучӗсене Гознак валли хатӗрленӗ. Укҫа-тенкӗ, почта маркисем, конвертсемпе открыткӑсем, облигацисем, лотерея билечӗсем. Вӗсене пирӗнтен пурте алӑра тытса курнӑ, анчах авторсене пӗлмен. Ятарлӑ курав шӑп-талӑп ҫав ҫынсем ҫинчен тӗплӗн каласа парать тата вӗсен пултарулӑхне уҫҫӑн сӑнлать. Курава уҫма килнӗ Чӑваш Республикинчи хӗрарӑмсен канашӗн фончӗн председателӗ Лариса Игнатьева Мускаври ӑстасен ӗҫӗсене хакларӗ. Вӗсем Раҫҫейӗн культурине тата историне сумлӑ йӗр хӑварнине палӑртрӗ. Гознак пичет фабрикин ӗҫӗсемпе тепӗр хут паллашма информаци политикин тата массӑллӑ коммуникацисен министрӗ Валентина Андреева, Патшалӑх Канашӗн наци ыйтӑвӗсемпе ӗҫлекен комитет пуҫлӑхӗн ҫумӗ Игорь Кушев, культура учрежденисенче тӑрӑшакансем тата вӗрентекенсем килнӗ. Куран презентацине Гознакӑн гравюрӑсем хайлакан ӳнерҫӗн Лидия Майоровна хӗрӗ Галина Анисимова кӑтартрӗ. Кунта пурӗ 70 экспозици стенчӗсем вырнаҫӑннӑ. Унсӑр пуҫне Владимир Мочалов ӳнерҫӗн 18 ӗҫӗ. Арҫын пурнӑҫ тӑршшӗпе политиксем ҫинчен кулӑшлӑ сӑнсем ӳкерет. 1997 ҫулта Владимир рекорд лартнӑ пулнӑ. Вӑл пӗр сӗт хушшинче 111 шарж хайлама ӗлкӗрнӗ. Ӳнерҫӗ пирӗн тӑрӑха килсе мастер-класс та ирттерчӗ. Куравӑн пӗрремӗш кунӗнче 25 Шупашкар ҫыннин карикатурине ӳкерчӗ. Укҫа-тенкӗ, маркӑсем тата конверта чикмен ҫырусен вӑрттӑн ӳнерҫисен куравӗ ҫӗртме уйӑхӗн 26-мӗшӗччен ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Светлана Легимова, Андрей Спиридонов. Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче паян 28 пин ытла экспонат упранать. Юлашки вунӑ ҫулта вӑл 2000 ҫурӑ ҫӗнӗ картинӑпа пуянланнӑ. Шӑпах вӗсенчен хӑшӗ-пӗринпе халӗ курав залӗсенче паллашма пулать. Николай Карачарсковӑн «Ҫӑкӑрпа розӑсем» картинине музея Чӑваш Республикин Президенчӗн администрацийӗ парнеленӗ. Ҫӗрпе хӗвел картинӑна вара Евгений Вдовичева хӑй республика управне илсе килнӗ. Ҫавӑн пекех кунта коллекционерсем панӑ ӗҫсем те, культура министерстви туяннисем те. Музей фончӗ ҫапла майпа пуянланать те. Курав ҫӗр экспонатран тӑрать. Авторсен хушшинче паллӑ маҫтӑрсем те, ҫӗнӗ ятсем те пур. Мӗн авалтан ака-сухара вӑй парса тӑнӑ хӑватсене сума суса, тав туса, мӗн акса лартса хӑварнине аван пуҫтарса илме ыйтса тутарсем Сабантуй ирттернӗ. Иртнӗ канмалли кунсенче Шупашкарта та ҫурхи ӗҫсем вӗҫленнине халалланӑ уяв кӗрлерӗ. Сабантуйра пирӗн пултарулӑх ушкӑнӗ те пулса курчӗ. Сабантуя ҫурхи ака-суха ӗҫӗсем вӗҫленсен ирттересси йӑлана ҫирӗп кӗрсе вырнаҫнӑ. Тарават та ӑшпиллӗ тутар халӑхӗ хӑй тӗллӗн ҫеҫ савӑнмасть. Ытти халӑх ҫыннисене те уява хапӑлласах йышӑннӑ. Ҫав иккӗмӗш хут ирттеретпӗр Шупашкарта уява. Пит лайӑх. Кунта пуҫтарӑнаҫҫӗ пӗтӗм Россияран пуҫтарӑнаҫҫӗ. Урӑх ялсенчен, районсенчен килеҫҫӗ кунта. Пӗрле чӑвашсем, тутарсем, марисем, пурте вырӑссем пӗрле пурӑнатпӑр эпир. Пит лайӑх пурӑнатпӑр, уява та пӗрле ирттеретпӗр. Тутарстанри тата Чӑваш Республикинчи артистсем концерт лартрӗҫ. Вӗсем тӗп хулана илемлӗ юрӑ-ташӑпа, вӑйӑ-кулӑпа янраттарчӗҫ. Тутар кӗвви-ҫеммисӗр, йӑли-йӗркисӗр тунсӑхланӑ аякри тӑванӗсем уявра пур кӑмӑлтан савӑнчӗҫ. Ылтӑн алӑллӑ ӑстасен ӗҫӗсемпе паллашрӗҫ, тахҫанах курман тӑванӗсемпе тӗл пулчӗҫ. Сабантуй пире ӗнтӗ пурне те савӑнӑҫ, савӑнтарать. Пурне те куратпӑр, курман ҫынсене те куратпӑр, тахҫан курманнисене, паллакансене, пуринпе те. Сабантуй ӗҫре те, канура та хастар ҫынсен уявӗ. Савӑннипе пӗрлех патвар каччӑсем вӑй виҫрӗҫ. Кӗрешӳре пурне те парӑнтарнӑ каччӑна Фердус Зайнуллина йӑлана кӗнӗ йӗркепе така парнелерӗҫ. Уява килнисем халӑх вӑййисене вылярӗҫ, михӗпе ҫапкаланса йывӑрӑшсем йӑтса, вӗрен туртса, лаша утланса чупса. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Сергей Рябчиков. Ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗпе 24-мӗшӗнче Шупашкарта культура кунӗн ҫулталӑкне халалласа пӗрремӗш хут Пӗтӗм Раҫҫейри хор фестивальне ирттереҫҫӗ. Шупашкар юрлать ятпа иртекенскер чаплӑ лару-тӑрура ҫу уйӑхӗн 23-мӗшӗнче 14 сехетре Салют культура керменӗнче уҫӑлать. Хӑрисен уявне Чӑваш Ен коллективӗсемсӗр пуҫне Атӑл тӑрӑхӗнчи ытти хуларан та килеҫҫӗ: Хусантан, Йошкар-Оларан, Чӗмпӗртен. Фестивале ҫӗршыври чи паллӑ коллектив, Раҫҫей халӑх артисчӗ Эдуард Маркин ертсе пыракан Владимирти камерлӑ хор, паллах, илем кӳрӗ. Ҫав каҫах 17 сехете 30 минутра Чӑваш патшалӑх ӳнер музейӗнче асӑннӑ паллӑ коллектив Шупашкарти классика капеллӑпа пӗрле хулапа юрласа ярсан халӑх юрлать ятпа концерт параҫҫӗ. Шӑматкун ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче вара хор фестивалӗн финалне йӗркелеҫҫӗ. Шупашкарти Анне монуменчӗ умӗнчи тӳремре 700 ҫынтан тӑракан пӗрлештернӗ хор тухса юрлать. Чӑваш патшалӑх академи драма театрӗ куракана час-часах ытти халӑх драматургипе савӑнтарать. Ҫак самантра унта Алексей Писемский пьесипе лартнӑ «Синкерлӗ шӑпах» спектакль пырать. Олеся Русакова журналист унта премьера умӗн пулса курчӗ. Синкерлӗ шӑпа спектакльти ӗҫ-пуҫ 1862 ҫулта пулса иртет. Апла пулин те вӑл паянхи кун та хӑйӗн ҫивӗчлӗхне ҫухатман. Юратупа ҫемье, пуянлӑхпа чухӑнлӑх, туслӑхпа ултав теми яланах актуаллӑ. Сцена ҫинчи тӗп сӑнара вӑл, Ананий, Сергей Павлов калӑплать. Унӑн мӑшӑрӗ Елизавета юрату авӑрне кӗрсе ӳкнӗскер ҫылӑха кӗрет. Ман ӑна курас килмест. Вӑл маншӑн халь ҫав таранччен тискер этем. Эсир, эсир пӗрре те ун пек мар-ҫке. Синкерлӗ шӑпа спектакль ыттисенчен нимӗнпе те уйрӑлса тӑмасть. Анчах унта чуна тыткӑнлаканни, шухӑшлаттараканни пурах. Арҫынсем ют тӑрӑха укҫа ӗҫлесе илме кайни, ҫемьере пӗр-пӗрне ӑнланманни, улталани паян та тӗл пулать. Упӑшки Питӗр хулине тухса каять, ӗҫ укҫи ӗҫлесе илме. Пӗрмаях укҫа ярса парса тӑрать вӗсене, хваттер илесшӗн, ҫурт тӑвасшӑн. Ҫав вӑхӑтра арӑмӗ хитре, ҫамрӑк, пуян каччӑпа ҫыхланса каять, ача ҫуратать унран. Спектакль синкерлӗ вӗҫленет. Ҫак тӗслӗх ҫынсене пӗр-пӗринпе килӗштерсе пурӑнмаллине, ултав, кӗвӗҫӳ, курайманлӑх туйӑмӗсене пусармаллине кӑтартса парать. Сӑмах май, «Синкерлӗ шӑпа» спектакль Наталья Сергеевӑн иккӗмӗш ӗҫӗ. Паллӑ ҫыравҫӑсен хайлавӗсене сцена ҫине кӑларни уншӑн чӑн-чӑн телей. Режиссер пьесӑна лайӑх пӗлни, спектакле чунпа, чӗрепе туйса лартни тӳрех курӑнать. Олеся Русакова, Антон Вовк, Республика. Чӑваш Ене халех чӑн-чӑн ҫулла ҫитрӗ. Синоптиксем систернӗ тӑрӑх ҫак кунсенче сывлӑш температури 30 градусран та иртсе каймалла. Шупашкарта пурӑнакансем шӑрӑх ҫанталӑка паян аванах туйса илчӗҫ. Термометр 24-29 градус таранах хӑпарчӗ. Ҫу уйӑхӗн 21-мӗшӗнче пире чӑн-чӑн шӑрӑх ҫанталӑк кӗтет. Ҫӗрле 9-14, кӑнтӑрла вара 30 градус таранах пулать. Ҫил кӑнтӑр хӗвелтухӑҫӗнчен ҫеккунтра 7-12 метр хӑвӑртлӑхпа вӗрет. Кӗҫнерникун ҫу уйӑхӗн 22-мӗшӗнче те ҫумӑр ҫумасть. Кӑнтӑрла сывлӑш температури 31 градуса ҫити ӳсет. Ҫакнашкал ҫанталӑк эрне вӗҫленичченех тытӑнса тӑрӗ. Шӑрӑх пулсан та шыва кӗме иртерех. Атӑлти шыв температури 12 градусран иртмест-ха. Ҫакӑнпа пирӗн кӑларӑм вӗҫленчӗ. Эфирта тепрер пуличчен чипер юлӑр.